Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yung amin papagayam. Inta ibasa ti Efeso Kapitulo 4, versikulo 32. Agkikinaasi kan agiinnayat kayo kitdi. Agpipinakawan kayo. Kas iti panang pakawan ti Diyos kada kayo babaan kan ni Kristo. Papagayam, intay danggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Tatang, panawan kayon Mapanak manen agpidot iti plastik. Saan ka kung mga agpakarabi anak ko? Depende nga miin no adayo ti mapan mi pagpidutan iti plastik kinilita agayem ko. No asidaglaeng, masapaak ang makaawid. Anak ko, narigat imarabyan di tarwan. Di kay madanagan, tatang. Kanayon kami nga anat kinilita. Aywan gayam, kinalubakon di kaninyo ijilamisaan. Tapno saan kayon nga agluto, tatang? Kaya't ko kumamot ti rumwar. Mabiiten, tatang. Apaman ang makaurnungak iti paggatang ta iti wheelchair yo, makarwar kayon ton. Silvia, nakaadukan samot tong tinapedo ta plastik. Duapay laang asako. Sika nakaadukan san. Upat asako na ito'y naurnong ko. Inakilakon. Ay na, imbag ka pa'y. Nalalaing ka nga agpidot iti plastik ngam iti siya. Adamin programa da di ta kapitolyo itay, kat nagado ti tao. Nagado ti naginuman da iti mineral water. Ay na, talaga aswerte ka akanayon. Ay, mabiit laang Ay sos, Silvia, nagsingpat ka matat. Init kam tilimos nila kay nga agpalpalama. Kat anyangay, kaasimot. Inaldaw ko nga ikikan itilimos da di alakay, tunggal makita. Imbag kumamot bak nang ka. Sika, paymot nagpidpidot iti basura, tinangtad iti limos. Basit laang tinaglakwak itatatang. Umanay laang nga igatang tayo iti bagas ken sidaan tayo. Tinapatag. At danat gadam, anak ko. Daklaba nagdaitan. Awan pa'y ti mainayon ko iti paggatang tayo iti wheelchair yo. Saan abalay? May karigatak matkit iti magnarumwar. Kasayaatan ko malata no adda wheelchair ka. Nagninamot gayam ti wheelchair, tatang. Angam di kay madanagan. Ikarigatak ti gumatang iti wheelchair. Mabiit lang, tatang Inakagluton iti kanin tayo. Umay ka, kitaan taman no limakan di ilaklako da a wheelchair. Di wheelchair nga idi pa'y plan-planom agatangan para kanitatang mo? Uwan, Lita. Ni, apay ngay. Awan matan dito Nag-sale nga minday jay. Iso nga da sigurong gimatang. Sayang. No adda ko makwartak ide. Ginatangkon. Adan to pa'y mat siguro ag-sale a wheelchair. Alakit din, umaykan. Intan agpidot iti plastik. Aldawon. Sige, mapantan. Nagrigat itang aldawan niya. Basit tinapidot ta plastik. O narod. Nabanugag. Agi na natapay. Iturog tapay dito'y sirok ti kayo, dito'y parke. Wan nga rod. Agi na nataman pa'y. Pumanag natamat ngamin, manipod pa'y itay. Sumrakan dagiti mga opisina dito'y kapitulyo. Ay na, nagpintas ti uniform da. Among kadi nga arapaap ko matagbalin nga empleyado iti maysa nga opisina. Hay, imbag lakit din. Talibre ti agarapaap. Awan imposible, Lita. Numagunod ko ti arapaap ko, tulungan kan tuman. Ay, sapay ko mga rod, tamatong palday ta nga arapaap mo. Ngam, kasano ang mapasamak day ta? No saan kamot anagadal? Ay na, di mo laam mo, nagkuleyo akmatkat. Ngam aging gaakla ang iti second year college. Ha? Sayang. Apay adi mo inlepas. Nagsasarunong amin ti dimtang a problema iti pamilyami. Natay ni nanang ko.
Nagsakit ni tatang ko. Aging gaasaan ang makapagna. Iso asim mardengak. Iso nga ita. Agrigri katak akastoy. Si Kamot Silvia. Di mo man ay ayon day tabagim. Sige laeng. Agara paap ka laeng. San abali? Talibre. Awan lata. Kaskas di adyak manay nayunan day ti uro-urno nga kapaggatang iti wheelchair ni tatang. Umanay lang ang apaggatang mi iti kanin mi ti maberbero kak. Matumpal ko pa'y nga tati karikin ni tatang ko. Ti maigatangak iti wheelchair na. Silvia, anak. Jakon maibustoy ka nag. Apay ngay tatang, nagbasit matantikan ka ninyo. Anak ko, gagangay day tayo iti lumakay. Anya ti kayat yo asidaan. Taigatangan kayon to inton agawidak. Ay, saanan? Iso pa pagkastusam. Ay, igatangan kayo iti lechon manok tatang. Isukot day tati paborito yo. Adakon! Nilita di umawawag tatang. O sige ituloy ti mangan, tamapan kamin. Saan ka pa'y anangan? Agpansit kaming tulatan, tatang. O sige, innakon. Kumusta ni tatang mo? Saan ang makapangpangan? Kimusim. Apay ngay? Ay, jak nga rod amo. Iso anas ken ang makaaduak ita. Igatangak ni tatang iti lechon manok. Ha? Lechon manok? Kasla na bisinanak pa iti day tanang ngagko O sige, agsinata ditoy. Agsabat tantumanen ije kapitulyo inton madamdama. Ado tinalakwak ita iti plastik. Si Kangay. Adumat. Iso adumagas ta ije paggatangan iti lechon manok. O sige, pagtakan takarot ta ni Rabi. Masipot. Wen nga rod. Ha? Lita, kumita ka ije kanal. Ha? Apay? At na nakapuraw nga kuti. Nakasako a basura day ta. Kasla tao. Uy, aping asit gam. Kitaan ta. Mamatkiting. Saan mo nga ipasubo day tabagim? Oh my God. Tao nga paiso. Si bibig pay. Agot kuti. Ay na, Silvia, pumanaw tan. Ag nernerbyusak. Agawit tan. Bayamon day tatao. Tulungan ta. Mabitlaeng. Ay, jakayat. Jakay ti may ramraman. Agawit ako. Panawan ka ditan. Hello, Daddy. Ayan nyo. Itay pa lang arurayan da kayo. Ma'am, ni Sylvia daytoy. Nakitak daytoy cellphone ni Daddy yung iti bulsa ti pantalon na. Iso nga inawagan kayo. Ha? Anya tinapasamak ka ni Daddy? Nakitak dito igit ti kanal, ma'am. Kasla na parigat man. Umay kayo ditoy. Tadyak amo no anya ti aramida. Anya! Imbag kasanda pinatay ni Daddy. Pinangpangorda ka no. Katiamuda natayan. Panagkunak. Dagiti lablaban na akaso ti makagapo. No ape akayat dapat ayan. Masapo lang maimbestigaran dagiti polis day ta na pasama. Kunakmat ngamin ka ni Daddy. Asaan arumar na awan ti bodyguard na. Gayam. Asino di babae nga imawag kan ka? Isuti mo na nakakita ka ni Daddy. Jak amo no asino dayjay. Amamom ka di. No asino day tatawa tinulungan. Jak mo, sir. Tinulungak. Taamok akasapulan na titulong. Anya tinagan mo? Sylvia, sir. Anya ti panggadam? Agpidpido takla ang iti plastic, sir. Kasta ka di. Da kami ti anak ti tawa tinulungam. May isang abogado ni Daddy. Kaya't mitagyaman kan ka, gapo iti panang tulong mo kan kuana. Awan anyaman na, sir. Sigon ka dagiti doktor.
No saan anay hospital adagos ni daddy, ang mga nadakdakos ti napasamak kan kwa na. Kat gapo iti dayta. Kaya't mi ti agyaman kan ka. Lita, apay adi mo kadwa ni Silvia nagawid. Pilpilitot nga agawid kaming tata. Adda nga nakita mi alalaki di igid ti kanal. Panagkunak, nadangranda di alalaki. Anya? Kaya't naatulungan, iso ang nagbati. Sino ngay day alalaki? Diyak amo, tata. Ay na, mabutbuto nga. Iso ngay muna akon ang nagawid. Si kantimang bantay ka ni daddy dito ospital. Tay tulod ko ni Silvia di balayda. Adayo ka no ti balayda. Iso anas kan ama itulod ko. O sige, aganad kayo di pa nagmanehom ha? Okay, Silvia, mapantan. Ma'am, kababain mat no ituluddak pa'y ije balay mi. Rabiin, kat awan ti pagluganam nga agawid. Umay kakit din. Adayo gayam at talaga ti balayo Pagpag naamday to ya kanayon? Wan ma'am, nairwama kun amagmag na iti inaldaw. Tila pa kadandanunak no kasta nga agpidotak iti plastik. Apay, kontento ka din iti kastangar aramidam? Saan ma'am? Jurin latan tiyawag mo kanya. Adamat arapaap ko iti biyag. Kaya't ko kumamat ti mga opisina. Nagrigat mat ti sumrag ita, ma'am. Saan dak ka no akayat nga alaan no sa anak-anak katurpos iti kolehiyo. Kasta ka di? Ay, ma'am, dituyin ti balay ni. Isardan nyo di tabatog ti akasya. Di ta ti balayo? Wen, ma'am. Day takal kalapaw na isang girdi tapon kidakkel nga akasya. Okay. Amokon. Sige, ma'am. Padyak anak kariing pay ni tatang ko. Or-orayan nak day dyan. O sige nga Rod Silvia. Ulitat tagyaman kan ka. Ay natatang, nakita yu kumadikot siya ni Ma'am Jurin. Nagpintas, naglamiis, ija unid na. Ay na. Syakti madanagan iti kastya nga inaramid mo, anak ka. Tatang, inaramid ko laang tirumbang. Nujak inaramid day jay. Natayan aja tao. Sa bagay, uuray no kastoy lang ti kasasaad ta anak ka. Nada maitulong tayo di pada tatao. Ay tumulong ta Pudnutan ako nayo, tatang. Kasta ti pudno a Kristiyano, anak ka. Nasayat mo ta nagsubling ti puot mo, daddy. Ti malagip ko, inna malalaki, tinang pwersa ang ngala kanyak ti parking lot. Tinutukan dak ti paltog, sa dak inlugan. Pinangupang ordak, kat saan kon nga mo, hinggan niya tinapasamang. Madaman ti investigasyon, daddy. Imimbestigaran dagiti pan nakabagitilintag tinapasamak ken ka. Aywen anak, kasanuak nakagtang diti hospital. Gapok ni Silvia, daddy. Tinulungan na ka ti may sang agpidpidot iti basura. Utang mo ken kuana ti may kaduabiyag mo. Kaya't ko ti agyaman ken kuana iti personal. Sige, daddy. Apaman na makapaimbag ka. Mapantayo iti ayan da Silvia. Adda na panan ni Silvia kunayo, tata. Wain balasang kao. At dati imay dito'y ang nakakotse. Isumot ti nang ikuyog ken kuana. Kasanungatan nga iti panagpidot mo iti plastik. Talaga plano na tagpidot iti plastik ita. Kaya't kano amin amakita, di tinulungan na. Kasta ka di. Ay, sige, mapanak latang arodon, tata. Pakibagayon tulatan ka ni Silvia, nga imo na akon. Si Kagayam tinangisalakan kanyak, Wan, sir. Silvia, kaya't kung agyaman ken ka, itinaramid mo. No saan agapuken ka, awan akon ita kasarsaritam. Awan anyaman na, sir.
Sylvia, ibagam laang noon niya ti kayat mo. Sinadaan kami amang Ted kan mang tulong kan ka. Awan, sir. Basit laaba nagdi inaramid ko. Kat sa anak adumaw dawat iti kasukat na. Wen gayam na ibaga ti anak ko ani Jurin, apay sa niya makapagnay ti amam? Saan, sir? Jakmat makagatang iti wheelchair na tanangin namat. Jakmat mayornungan. Jurin, Apay, Daddy. kaduam ni Sylvia, apan niyo'y katangan ni tatang na iti wheelchair. When, Daddy? Ay, sir, igatangan nyo ni tatang ko iti wheelchair? Wen, Sylvia, di kang inaan na wheelchair, iti katangan niyo para ka ni tatang mo. Ay na, at dan wheelchair ko. Silvia, anak ko, nakaragrag sa akak. Ay na. Damam jo rin tigimatang iti dayta, tatang. Tata, ita, makapan kayon iti kayat yu apapanan, taadan wheelchair yu. Agyaman hak, ma'am. Amoyo, ma'am. Nakaragragsak ni tatang ko iti regalo yukan ko, na. Ay na, nuararigan. Kurang pa'y day taapang subad mi, iti panang tulong mo kan ni Daddy Sylvia. Sobra-sobra, ma'am. Kanwan gayam, nagsaritaan mi kan ni Daddy, nga alaan da kang agtrabaho iti opisina na. Kat no kayat mo, ituloy mo ti panagadal mo. Da kami ti makaam mo amang gastos, aging ka makaturpos ka. Agpaiso, ma'am. Ay na, napayagan nga ara-ara pagtagbalin nga empleyado, Ma'am Jurin. Wala, tapno saan kalatan nga agpidpidot iti plastik. Adda na pinta sa masakbayam nga agururay kan ka, Sylvia. Basta ituloy mo ti panagadal mo. Agyaman ako na, Ma'am Jurin. O sige, mapana ko na. Mabalin mo ti mangruging agtrabaho iti opisina ni Daddy inton bigat. Ti sidadaan at tumulong, matulungan tumet. Timangtad, maikan tumet. Tati Diyos, makita na ti amin nga aramid tayo. Kat iso amismo ti mangsupapak kada tayo, iti kinaimbag tayo. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.